Beğendin mi? Evet, çok sevimli bir ev. Bir arkadaş vasıtasıyla kiraladım. Burada bütün gözlerden uzak, çok mutlu günler yaşayacağız. Neden durgunlaştın? Hayat ne garip. Bütün direnmeme rağmen sonunda mağlup oldum. Pişman mısın? Hayır. Seni o kadar çok seviyorum ki. Selma'nın kocası olduğunu bildiğim halde gene de senin metresin... Sus! Ne olur. Ne olur böyle konuşma. Benimle yaşadığına seni hiçbir zaman pişman etmeyeceğim. Söz veriyorum. Saat 2 oldu. Ne çabuk. Çok geç oldu hayatım. Gitmen lazım. Daha çok erken. Değil. Senden ayrılmak istemiyorum Meral. Biliyorum sevgilim ama evine dönmen lazım. Ne olur git. Hadi. Emredersiniz efendim. Alo. Ha, Ömer. Nasılsın hayatım? Yalnız sıkılıyorsun değil mi? Yo, sıkıldığımı da nereden çıkardın? Müzik dinliyorum. Elimde çok güzel bir roman var. Onu okuyordum. Dinle yavrum. Bürodan çıkıyorum. Birazdan oradayım. Eğer sofrayı hazırlarsan baş başa yemek yeriz. Ha, tabii, hemen hazırlarım. Sakın gecikme olur mu? Merhaba. Selma. Beni beklemiyordun değil mi? Seni almaya geldim. Fakat karıcığım... Hiç mazeret dinlemem. Bugün bizim evlilik yıl dönümümüz. Evlilik yıl dönümümüz mü? Unutacağını bildiğim için almaya geldim zaten. Ömer?
Biraz dans edelim mi? Selma, o kadar yorgunum ki... ...yarın sabah da erken kalkmam lazım. Yatsak çok iyi olur. Alo. Meral. Senden özür dilemek istiyorum. Büyük bir aksilik oldu. Evet. Anlıyorum. Tabii. Haklısın. Tabii. Tabii. Yo. Neden üzüleyim? Nen var Ömer? Hiç. Hiçbir şeyim yok. Bir şeye üzüldüğün belli. Neden benden saklıyorsun? Selma ile hayatımız çok garip bir hale geldi. Ona karşı iyi olmaya çalışarak sahtekarlık yapıyor... ...benden konuştuğu zaman aslında başka şeyler düşünüyorum. Hiçbir müşterek tarafımız yok. Ev benim için bir hapishaneden farksız. Aşkıma yenilip buraya gelmekle buna biraz da ben sebep oldum. Yok. Hayır. Kendini suçlama. Sen beni sevdiğin için yaptın bunu. Artık ne onu ne de kendimi daha fazla kandıracak gücüm kaldı. Yapacak bir tek şey var. Selma'dan ayrılmak. Hayır. Bunu yapamazsın. Geldiğimiz gün beni pişman etmeyeceğini söylemiştin. Selma'dan ayrılmana razı olamam. Evliliğimizin hiçbir manası kalmadı ki. Aynı çatı altında iki yabancı gibi yaşıyoruz. Ona da yazık oluyor, bana da. Benim yerim senin yanında. Seni çok ama çok seviyorum. Beraber geçecek mesut günlerimin bir saniyesini bile ziyan etmek istemem. Zaten bu yüzden her türlü tehlikeyi göze alarak senin metresin olmaya ve korku dolu bir hayat yaşamaya razı oldum. Cemiyet belki beni kötü bir kadın diye damgalayacak. Buna bile razıyım. Fakat eğer Selma'nın hayatını yıkmaya kalkarsan seninle yaşayamam. Yalvarırım. Yalvarırım. Yapma. Benim için onu terk etmeye kalktığın an beni de kaybedersin Ömer.